Nyob zoo nawb, hnub no ntawm peb no zos no ces twb txhav txhav ntuj lawm os. Ua cas hnub no kuv lub maiv cas kuv tsis los zoo li, yuav pum txaus txaus ab ab au li ne. Tsim lub roob ces no ces tseem tab tom muaj muaj npua teb na, ces lub hav zoov no ne ces lub pob tsuas no na. Lub xwb no tseem muaj muaj npua teb, muaj muaj tsuag kauv, ntxooj, lab, cuam, tej qab qus txhua yam tej nawb. Yog tias leej twg xav tuaj nkaag hav zoov tej los hu rau kuv los tau na, kuv mam coj peb mus nkaag hav zoov mus tua nas noog, tua qab qus tej txaj yau tej, tej txaj kws npua teb, tej txhua yam tej muaj qhov ntxiv tej hab, tsuag kauv lauj, ntxooj kauv lauj, ntxooj txho lauj, txhua yam tej tseem muaj coob kawg nkaus li na. Lub sij hawm no tseem tab tom muaj coob coob kawg nkaus li na. Ob peb hnub no ces tsis tau ntsib nej li os cov phooj ywg. Cov phooj ywg nyob txhua txhua huab txhua cua nyob rau sab teb chaws twg, yog tias nrug pum kuv zaj video lawm los pab txaa taub tes rau kuv thiab pab caum caum rau kuv tus YouTube thiab na. Los tias pab caum caum kuv tus, kuv zaj video no mus rau txog thaum kawg seb yuav zoo li cas na. Ntawm no ces peb lub zos tseem tab tom, hnub no tab tom txhav ntuj xwb, tsis paub tias yuav rov qab lug nees los tsis lug lawm na. Yog tias lug nees no ces tib lub hav zoov no muaj ib tug ob tug dlej plawb paug hlub tag kawg li na. Kho siab kawg nkaus li na. Xyoo no ces cov xyoob tuag taag li na. Xyoo no ces cov xyoob tej tuag taag lawm ces tsi los xyoob tej coj lug luv ntxuag noj lawm na.